Książki Grey, a to już kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Klacz. I tak, jak widzicie, mam moje stare rzeczy. No i po prostu, wiecie co, po prostu wszedłem do gry i nagle stare rzeczy. I od razu powiem, żebyście wbijali na kanał Unlockbox. Fajnie. Żebyście wbijali na kanał Szasika. Oczywiście link w opisie będzie. I tak, odcineczek będzie trwał 10 minut, tak jak zawsze. A więc wiecie, tutaj pokonaliśmy. Jak pod tym odcinkiem będzie 10 albo 20 wyświetleń, momencik, to robię special, czyli powiedzcie mi ogólnie w komentarzach, czy da się przesyłać bronię, bo chyba się da, no nie, to jakbyście wy grali w Kac, to ja bym wam przesyłał bronię. Więc to będzie taki special mały. Mam 59 diamentów, oczywiście to jak miałem kiedyś, no i gram. No oczywiście z pierwszym, bo możemy w końcu, to się będziemy, no tam tylko przegramy. Ok, update. Zagramy sobie. Ale słabiakiem jakimś. Co, on ma mocniejszy ten laser? Oszustwo. Czekajcie. Zagramy z tym. Jeśli słyszycie coś tam chce, no to bardzo was przepraszam, bo tam rozmawiają. No nie. Dobra, idziemy z Championshipa, bo to mnie już wkurza. Oczywiście mamy Stage'a 6. I tam co nie miałem nic, pod tym odcinkiem nie ma nic, no nie? To po prostu nic nie miałem. Wszedłem do gry, nic nie mam. A jak wszedłem do gry, nagle pyk, wszystko jest. Naprawdę się zdziwiłem i to bardzo. Wow. Dobra, tyle gadania, bo już się zaraz wygadam. No i oczywiście tutaj z tym wygramy, bo ten jest słaby. Tutaj ok klikamy. U Szasika, na kanale Szasika, był odcinek ze mną, bo jakiś widz go prosił, żeby Szasik ze mną nagrał odcineczek i po prostu nagraliśmy. I ja bardzo serdecznie pozdrawiam Szasika. No bo jest fajny po prostu i wbijajcie na jego kanał i mój kanał też. Dobra, co ja tu miałem mówić? Stop to bet? Może na kogoś obstawimy? Kto by wygrał? Kto by się przewrócił na pewno? No tak wybuchuje, bo tamten mi się przewróci na chwilkę. I to my w ogóle musimy wszystkie te niektóre rzeczy posprzedawać, bo naprawdę ja mam tyle tego, że wow. No i sobie tutaj będziemy sprzedawali trochę tych rzeczy. To sprzedam. Dostanę trochę hajsu przynajmniej. Sobie coś pokupuję. Pyk. No i kolejny hajs. Nie no, leci jak nie wiem co. Pyk. Pyk. I będziemy sobie tak sprzedawali. No naprawdę mam tego za dużo, bo po prostu, no nie wiem, mam tego za dużo. A więc wiecie. Tego nie będziemy sprzedawali, bo to jest niebieskie. To sobie sprzedajemy wszystko.
Nie wiem czemu, ale zacząłem tak sprzedawać wszystko, no bo szczerze to mam ich za dużo, naprawdę za dużo. No bo wiecie. Wszystko sprzedajemy, jo. Mam tego naprawdę dużo i przepraszam, jeśli będą jakieś szumy, coś, bo przez przypadek ruszam tutaj. Tego nie będzie mi sprzedawać. Bo przez przypadek mogę ruszać. Jak się nazywa? Mogę ruszać telefonem, no. Okej. Tego nie sprzedaję, bo po co sprzedawać? Broni mam teraz dużo. Kółko sprzedam. Tak co ja włączyłem? Czemu? Aha, bo ja sobie zmieniałem poza odcinkiem. Zapomniałem, że ja zmieniałem tutaj, bo po prostu zmienialiśmy ze szaszlikiem. No sprzedam się, co się bada. I wszystko sprzedam. To też sprzedam. Po co mi? Po co mi? Po co mi? Okej. Też sprzedaję. Na kanale u Szaszika był odcinek ze mną, gdzie zapowiadałem nową serię, ale niestety tej serii nie mogę zrealizować, ponieważ no po prostu nie mogę. A więc dalej będziemy prowadzić tą serię, którą prowadzę na razie i będziemy wszystko sprzedawać. Czemu ja wszystko sprzedaję? Ziomeczki, ogólnie czekajcie. Zaraz zrobię cięcie. Albo nie będę robił cięć. Nie no, zaraz zrobię może cięcie. Jeśli się dziwicie, czemu mam tyle hajsu, wszystko sprzedaję. Się nie przejmuję, tylko od razu sprzedaję wszystko. Pyk. Oj, ziomeczki. Ja robię cięcie, a więc uwaga, cięcie. Dobra, już wróciłem po cięciu. A więc dobra. Tego nie będziemy. Ale dobra, co się będę. Sprzedamy się. Co się będziemy. Przynajmniej dostaniemy dużo hajsu. No ogólnie jeśli coś słyszycie w tle, to bardzo was przepraszam, ale i tak wrzucę ten odcineczek, ponieważ mogę. Dobra. Do tego musimy coś dodać. Kółko jedno takie. I jedno malutkie kółko. O te. Pyk. Okej, czekajcie. Gdzie to było? To było tu. Nie to, okej. To jest bardzo dobre. Ja to daję. Aha, to daję tylko to. 100! Co ja robię? Ile tam było? 100 ataku? Czy ile? 100 ataku dodaje. Jacie. Serio to dodaje 100 ataku? Czekaj, to mi dodało 70. Czekajcie. A to mi doda 100 ileś. To wolę już. Teraz wyrzutnie rakiet. Nie to, tylko wyrzutnie rakiet. Tak, wyrzutnie rakiet, no to. Okej. Jeśli słyszycie jakieś filmy, to bardzo was przepraszam, no bo tam oglądają. W tyle. To chociaż to też nie... No serio to też nie? What? O co chodzi? Ja cię... Zaraz to kupę cię nie? Nie, tam spoko. Dobra, walczymy. Walczymy. A co się będzie? Słabek jakiś to był. Dobra, teraz jeszcze szybko idziemy na Tap to Bet, bo na Tap to Bet mieliśmy tak, okej. Wiem, który wygra, bo ten się powinien... Proszę, nie no, ale on się powinien przerzucić. Co? Aha, bo to nie był ten. Nie tracę tych. Nie chcę tak.
bo ogólnie tutaj można mieć gangi. Tu fajnie. My gang, Find gang, Great gang. No i właśnie, tu trzeba mieć 100 emeraldów, a ja mam 59. A więc, no jeszcze muszę 40? Szkoda? No chyba 40. Ponieważ naprawdę chcę mieć ten gang cały i w tym gangu będzie Szasik. Tak jest, będzie w tym gangu Szasik. O, już 10 minut, a więc dziewczynki. To tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i trzymajcie się. No i cześć.